Komisaun Antikorrupsaun, KAK, rekoñese média Timor-Leste kontribui pursentu 30 ba prevensaun korrupsaun. Korrupsaun sei kontinua sai obstákulu ba dezenvolvimentu nasionál. Nune'e presiza kontribuisaun ema hotu atu prevene no kombate korrupsaun, inklui kontribuisaun husi jornalista sira, liuhusi publikasaun iha média. Adjuntu Komisaun Antikorrupsaun, Augusto da Costa, iha loron daruak Dili Dialogue Forum hateten, média kontribui pursentu 30 husi servisu prevensaun korrupsaun iha rai-laran. KAK ninia intervensaun, ninia partisipasaun ba iha programa governu nian ba iha sesta bázika ne'e, la'ós de'it foin agora, maibé iha sesta bázika faze primeiru. Iha tinan kotuk mós halo ona ninia monitorizasaun, nia levantamentu ruma kona-ba ida-ne'e, i iha primeira faze sesta bázika ita konsege restitui 4 e tal milhões, ita bá ba kofre Estadu, tanba iha infrasaun sira-ne'e mak kompañia fornesedór sira halo. Entaun, ita momentu ne'ebá halo prosesa i depois konsege restitui 4 e tal milhões. Ba iha tinan ida-ne'e nian, no mós iha baze ba tinan kotuk ne'e, iha KAK halo estudu ida, depois halo iha deskobrimentu lubuk ida, depois halo nia relatóriu i rekomendasaun ba iha governu atu ba oin keta iha tan programa sira similar, sesta bázika, bele halo mudansa ruma. I monitorizasaun, rezultadu, rekomendasaun sira hato'o tiha ona ba iha señór Primeiru-Ministru i governu mós iha akompaña mós kona-ba ne'e. Indeks kontribuisaun média hatudu sinál pozitivu. Tanba média mak loroloron iha komunidade no autoridade nia leet, fasil deskobre aktu korrupsaun fó sai ba públiku. Komisaun Antikorrupsaun sei servisu hamutuk ho Konsellu Imprensa atu realiza formasaun jornalizmu investigativu, hodi eleva koñesimentu no hakbiit profisionalizmu. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.